Cześć moi drodzy, z tej strony Faral i zapraszam na ostatni epizod sezonu drugiego z Żywych Trupów o nazwie Bez Odwrotów. Rozpocznij epizod piąty, zaczynamy! Okej, tutaj mamy szybkie przypomnienie. Killing one in order to save many is part of survival. I only need a minute. Should have put you out of your misery right then. Aha, tutaj Kenny go znokautował. Seems broken. Broken people get reckless. Here. Thanks. If they start heading south, don't let them drag you down with them. Tutaj ta właśnie zadymka z poprzedniego odcinka. O kurczę. Wow, bracie, jaki kadr, jaki blur z tyłu elegancki. Clementine padła? Dlaczego? Pchnął mnie ktoś, tak? Aha, teraz jestem taki zamroczony. Wszystko w zwolnionym tempie. Aha, ten dostał kulkę chyba. Mienia. Koło dziecka kula poleciała, widzieliście? Aha, ta go reanimuje. Dawaj, do dzieciaczka. Dzieciaka uratujemy. Ale czemu jej Clementine wcisnęłaś? O kurcze, kulkę? To ja nie wiem. Dawaj, łap. Uciekamy. No i dobra. No widzisz, stary? A ten co, jedną ręką z shotguna strzela, to przecież mu bark wyskoczył. Nie wychylaj się. Kenny za drzewem, komando foka. To nieźle. English! Bezbłędne. Alright. Bum! Patrz, nie trafiłem. Kurczę. Aj, w kolano. Kenny dobił gościa, dobra. Nic nie jest? Kurczę, nie płacze? To on twardy trochę jest, co? Dobra, uwaga. Ta ją reanimuje, nikt do niej nie strzela, o co tu chodzi? Ja się nic nie odzywam. Aha, ta się przemieniła już. No to ładnie. Kenego zjedzą? Co ty gadasz? Dobra, zdążyłem, okej. Patrz, młody jak się tego rzucił, a Kenny szybszy od kuli. Szczupaka walnął i się dzięki temu przeżył, dobra. Aha, nożem dostał. W głowę nożem? W kark. O, stary, co tutaj się dzieje? To ja nie mam
pojęcia. Wow. No, szkoda kuli. O, ta ładnie w szok się wbiła. Ale rzeźnia, ale rzeźnia. Jak w tym akarze już nie będzie kuli, chłopie. Po co ci on? Jesus Christ. That was intense. A ciebie co, już noga nie boli, gościu? I thought that was it. Yeah, it was for these assholes. Dzięki, że wróciłaś. For coming back. I didn't know this man. I've never killed someone that didn't wrong me in some way. That didn't deserve it. Tried to pretend he was a walker. Ocaliłaś nas. Nie gadaj. You saved us. Yeah. That's why I did it, but it felt wrong. Chodźmy. Come on. Okay. Powiem wam, kurczę, że jestem, czekam na werdykt. Co oni powiedzą? Czy widzieli, że dostała kulkę ode mnie? Jestem ciekaw. How did this happen? She turned. Just like that. Mhm. Clem spotted it first. Did what she had to protect the child. No dokładnie, przecież ja to widziałem. Ja to widziałem. She just lost too much blood. It ain't nobody's fault. You saved the boy's life. You know, we could have done better by her. She was just too far gone. Musimy już iść. We should probably go. Nie będziemy się tam rozczulać, że byłaby dobrą matką, że teraz jest z Alvinem, że popijają ambrozję i kurczę nektar jedzą, czy jak to tam się nazywało na odwrót. O, młody kokosa dostał za darmo jeszcze. It's over, man. He ain't a threat to us. How can you say that? Of course he is. Get out of the way. Whoa, what are you doing? I'm doing the same thing this asshole tried to do to us. Odsuń się, Mike. Go down like that. Move out of the way, Mike. You, Clem, you don't mean that. There is house, food, please. O. Please, I can take you. Dobra, show me. Show me, no, gdzie no. Masz chatę. It's true. We have place, not far, food. See? Food. He wants not to far. Food. Oh, don't be stupid. He's just trying Masaka. To save his skin. Why the hell would you help us, huh? I not want to see more people dead. Then close your eyes and I'll make it quick. Kenny, back off. If he's telling the truth, it could save. Potrzebujemy jedzenia. We need the food. None of this will matter if we all starve to death. She's right, Kenny. We're running low on supplies as it is. It's worth the risk to check this place out. Trust him, don't trust him. It doesn't matter. We should go anyway. We just need to be careful. It can't be far from here. You stay out of this. You're the reason these fuckers came after us in the first place. Don't try and pin this on me. Lay off, Kenny. To też moja wina, dobra. Przyznajmy się delikatnie. My fault too. Think about the baby, Kenny. If there are supplies, we need them. We ain't gonna last much longer without more food. We gotta take a chance. Unless someone's got a better plan. No, ja lepszego planu nie mam. We got something to tie this shit bird up. Yeah, I got something. Follow me, I beg you. Just give me a reason. Yeah, man, he gets it. No to dobrze, czyli postąpiłem, ładując Rebece kulkę w czosnek, ponieważ żeśmy tego Kinder Bueno ocalili. No, także zostawcie łapeczkę dla Farela za słuszną decyzję. Jestem z siebie dumny. Look, I know you're probably pissed about me leaving. When I heard the gunshots, I knew it was a mistake. If it helps, the thing I'd normally do is walk away for good, but I didn't. Despite what my instincts are telling me. I co, chcesz ciasteczko? I've seen. So, you want a cookie? You want a cookie for doing the right thing? If you have one, I'll take it. To ładnie jej powiedziała, co? What I'm saying nawet is, I'm here to try to make this work. Nie znałem takiego powiedzenia. If you get a cookie for that, then awesome. All I can do is promise you I won't abandon you again. Which, to be fair, I've never done before. Even though I probably should have. A few times now. You don't gotta point the gun at him the whole time. You forget what we just went through? He ain't going anywhere, Kenny.
No need to get your arm all sore. Kenny, no, ogólnie coś nerwowy ostatnio, co? W tym sezonie. Dobra, będziemy mieli na jego oko. Też to zauważyłam, o. You're the only one that he trusts. That he really trusts. That means you're the one that's gonna have to pull him back. Okay. No problem. I'll do my best. I know. Dokładnie. Czyli musimy mieć oko na Kennego, bo on może czasem zwariować i się obrócić przeciwko nam. A to by było po prostu nie za ciekawe. Dobra, jestem mega ciekaw, czy znajdziemy jakieś schronienie tutaj w tym mieście. No, I'm fine. Aha, ten nogę dostał, zapomniałem całkiem. Sorry, I just put more weight on it than I should have. All right, wait there. Hey, what I say? On jakiś ułomny czy co? You something. You fucking listen, you understand? Kenny, come on. Ale mu Kenny krótką piłkę zagrywanie. I'm fucking talking to you. I say stop. Ja się nie odzywam. Kenny, please, ease up on him. Just fucking stay put. I'm gonna have a word with Kenny. He doesn't have to treat him that way. Kid's been through enough. You all right here? Yeah, yeah. Dobra, dobra, wystawił nas do wiatru. Ty tam nie świruj, że teraz jesteś taki prawilny. Here, just take the baby. Okay. No tak troszeczkę niepewnie, ale niech się wykaże, co nie? Każdy po trochu i jakoś go wychowamy. What is it with you guys? What do you mean? Every man I've known is always trying to let each other know how tough they are. No bo testosteron, kobieto. Uszami aż wyskakuje, ciśnienie takie jest. Bo non-topper jest za dyma, a ty nie rozumiesz tego, bo jesteś rudą wiedźmą. Don't look at me. I ain't that guy. Po prostu się boją. You get in your fair share of pissing matches too. They're just scared. That's when it happens. When they don't know what to do. Yeah, that makes sense. No i widzisz? Dziecko musi ci tłumaczyć. Ośla łąko. Guess it took a woman to talk some sense into him. Looks like Jane broke it up. Keep pressure on it, okay? I'm gonna go fetch some bandages. Ta noga na wylot przepruta, a ona będzie bandażem leczyła. Kość, hey, zwiąż bandażem jeszcze. Yeah? Thank you, powie pewnie. I'm sorry. A, przepraszam, dobra. I'll be right back. Be right back. Dobra, ciśnij. Hu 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 hu. Damn it. Jak się czujesz? O. How are you feeling? W sumie go tam lubię, nie? Także on nie jest taki zły gościu. On tam dużo pomagał w poprzednim epizodzie, także musimy o niego dbać, tak mi się wydaje bynajmniej. How did we get here? Co masz na myśli? What do you mean? Sitting in the snow, lean up against a tree, bullet in my leg. No raczej. A w ogóle zwróciliście uwagę, że nie ma żadnych zombiaków w tym lesie? Jakoś tak. Jakoś tak dziwnie. No good reason. And I couldn't do anything to stop. Everyone we set out with just gone. Moim zdaniem, jak jest w pobliżu miasta, to powinno tych zębiaków być dużo. Carlos, Sarah, and for what? Nie zginęli na marne, mordo. I wish I could believe that. I could have done more, and that ain't up for debate. I know it in my bones, and I gotta live with it. All right, this should work. That's perfect. No super, faktycznie. Co bandaż ze skarpety zrobiony chyba. Nothing much. You know, complaining. Jest coraz zimniej. Just mentioning how cold it is lately. Yeah. Good thing he got that cool jacket, huh? Ta elegancka kurtka. Od rudej dostałem, co nie? I'm sure most of that'll come out with a little soap and water. I'm fine. Hey, Clem. Go over and see if you can change the bandages on Kenny's arm. A właśnie, zobaczymy co u Kennego słychać z tym okiem, bo tam mieliśmy takie przypomnienie, że ona Clementine podnosi to, ale nie widzieliśmy. Okej. Okay. Może teraz
nam pokażą, jak wygląda ta rana dokładnie. Czy jest głęboka, czy nie? Czy mózg widać przez gałkę oczną, czy nie? Okej. Idziemy teraz zadbać o Kenego. No bo oni wszyscy teraz osrani, nie? Kenego są i tak... Tylko ja mam nad nim kontrolę, tak? Z tego wychodzi. Alvin Jr. Podoba mi się. Yeah, I like it. Alvin Jr. it is. Do you like that? Well, I think AJ approves. What do you got there? Pół litra. I'm all right. Zmienię ci bandaż, gościu. Sounds like I don't have much choice. Na jak? You don't. You shouldn't have to do stuff like this. Shouldn't have to do a lot of things. All right. Let's get it over with. Nie no, Kenny jest wobec mnie zawsze taki w porządku, ale czasami Amba Fatima, nie? Na dzban mu się tam udziela. Dobra, do góry. Pokaż, co to? Jak to wygląda? No. Cieszę się, że Carver nie żyje. Powiem tak. Nie wiem, czy to jest taka opuchlizna i te oko jest pod spodem, czy nie ma po prostu tego oka. Ale chyba raczej nie ma. Dobra. Ładnie mu to przemyjemy, podmuchamy. Nie będzie bolało, także... Nie cykaj. Nie bądź dzieckiem. Chyba nie ma tego oka. Stracił je. Co mi się wydaje, że on krzyknie. Ups, no ładnie. A wyszła piana, czy nie wyszło? Zazwyczaj, jak się kiedyś za łebka wyrżnąłeś, łokieć zdar do kości. Później wodą utlenioną, to aż taka piana się robiła, co nie? Też chyba, jak to oglądacie, macie takie dziwne odczucia, co nie? Będzie twardy jak jego tata. Dobra, już mu przeszło. No, Alvina szkoda, bo on taki był w porządku, nie? Tyle do chaty nas wpuścił itp. Także musimy o tego dzieciaczka jakoś tam zadbać. Wychowaj go dobrze. No i dobrze. Kenny tutaj chyba najwięcej w całej serii stracił, co nie? Dawaj bandaż Kenny na łeb teraz. All done. Thank you, sweetie. No i well done. Are we ready to go? Możemy. Let's head out. Zapisywanie. Czyli coś się zaraz będzie ciekawego nam działo. Chyba dojdziemy w końcu tego miasta, tak? W ogóle ten młody ruski nam pokazał tą chatkę, czy nie? Bo na razie nic nie widzę. Jakiś agregat z prądem. Hey, I'm talking to you. What? Jajco. It's what? Arvo, that's not what you're taking us to, right? How much further is the house you were talking about? Answer her, goddammit! Odpowiadaj albo plata o plomo. God damn it! I knew this was gonna happen. This guy fucked us. Thank you. Don't mention it. It's getting dark. Maybe we should stop for the night. This is bullshit. Relax. Don't tell me to relax. He's lying. He's been lying this whole time. You don't fucking know that. Dobra, ja się nie odzywam. Niech sami zdecydują. Dzisiaj jestem taki prawilny. Niech fabuła nas sama prowadzi. Bo moje decyzje czasem są złe. Fuck. Oh shit. Sorry about that.
It's all right, buddy. It's all right. If we're staying, we should scout this place out. All right. Y'all wait here. I'll go make sure this ain't some walker nest we're locking ourselves into. I'll go with you. Jak to weźmie dziecko? See if you can calm him down a bit. Klem weźmie dzieciaka? Dobra, ja wziąłem, czyli będziemy się dzieckiem opiekować teraz. No. Okej. Okay. It's okay. It's okay. No i git. You're natural. Ta. I think he likes you. Co ty ruda w ogóle? Pierdzielisz. Calm right down for you. He's cute. Yeah. Nawet rudej nie dam. Nie dam jej. Most babies are pretty ugly this soon after being born. O, a ty jaka byłaś piękna, jak byłaś mała i ruda. Here, I got him. Ej, nie zgodziłem się na to. Come on over, it's safe. No i gitara. Ruda pewnie się poślizgnie z tym dzieckiem, nie? Czy coś. Dobra, jednak nie. I wtedy ją by Kenny normalnie zatłukł. No i dobra, co my tutaj mamy? Ognisko rozpalone. Warning, danger. Ale to wszystko chodzi o elektrykę, także spoko. Jakaś siatka jest. A ten jak ładnie sobie słupek przytulił. Today's my birthday. O, to wszystkiego najlepszego. Happy birthday, Luke. Yeah, man. Happy birthday. Thanks. So, that makes you... 27? 27? That's right. I'm surprised you remember. Oh, to tak jak ja. Sure as hell feel tylko, że mam w czerwcu. Don't even start with that shit. Got out of college 5 years ago. Feels like a million years. At least I don't have to worry about paying off them student loans. Co studiowałeś? Widzę, że w tym odcinku chyba nie dojdziemy do tego miasta. Będziemy tak sobie pierdzielić o przeszłości. Majored in art history. That's cool. Czy ja wiem? Sounds like you majored in working in a coffee shop. Pretty much. Oh, stop it. You get a minor in agriculture. Keep the old man happy. Oh, I almost forgot. I po co ci to było? Jak wybuchła epidemia zombie? Tak, korzyść troszeczkę lat. This is as good a time as any. Stracił, nie? Na naukę. Skąd to masz? Where did you get it? Bill kept all the alcohol in the armory. He didn't like people imbibing. What's that mean? Drinking. He didn't think people should drink. No bo co tu innego robić, jak jest epidemia zombie? Smutno, wszyscy giną, zimno. To tylko pić, bo co tu innego zrobić? A toast means we all got something to drink. Oh, we can just pass the bottle around afterwards. Go on. No to hop siup, Jan Sebastian. Bach. Ta też wezmę łyka. Happy birthday, Luke. To the loved ones that we've lost along the way. And to the hope that we see them again. Someday. Here, here. Ja też. Ja też się dołączam do życzeń. I didn't mean for it to rhyme. Well, I got first watch. I think the fence has got us pretty secure. Can't be too careful. Napij się. Come on, Kenny. At least have a drink. Nah, maybe later. Okay. Clem, let him go. I'm gonna post up over near the hole in the fence there. Holler if you need anything. Aha, tam z dzieckiem idzie przecież lepiej przy ognisku siedzieć, stary, cieplej mu będzie. Co on świruje? Kenny jest nieodpowiedzialny. Fire's real nice. Plenty of room if you want to get warm. Maybe in a bit. Nie rozumiem czasem tych ludzi. I didn't expect her to come back. Just when I thought I got her figured out, she up and surprises. It's a good thing. You saved our ass. Może jest samotna. Don't know what she's getting at all this. She usually travels by herself. It has to be hard. Maybe she's just lonely. Well, that explains a few things. I wszystko jasne. Clementine znowu najmądrzejsza z całej ekipy. It was stupid. I understand. She's a pretty girl. Once you get past all the dirt and guts. No dokładnie. Guess I just wanted to forget about all this shit for like 10 minutes. Jakby się umyło, to jeszcze coś z tego by było. Nawet się Farrellowie rymuje w tym odcinku. It wasn't 10 minutes. Come on. We got a little one around. Sorry. Forget I said anything.
Ochyda. It's my fault for bringing it up. That's gross. Yes, it is, Clem. We shouldn't be talking about it. To niby zmierzamy do tej miejscowości, w której jest ciągle zimno i tam epidemia prawdopodobnie nie doszła, tak? Z tego, co rozumiem cały czas. Wątpię. Nie ma problemu, stary. Tak. Jest trochę cycek malinowy. I just did it too, didn't I? Sorry, it's the drink talking. They say a drunk man's talk is a sober man's thoughts. Well, I ain't a man, so they can take that shit somewhere else. Kurczę, jakie tematy to są poruszane. Clem, go see if you can get Jane and Kenny over by the fire. It's too cold for them to be out there like that. Oh, and here, maybe a swig of this will change. Dobra. Ciekawe, czy będę mógł sobie sam kapeczkę spróbować. By było ciekawe. Co to jest w ogóle? Sprawdźmy. Jakiś agregator? Agregat? I miss TV. It's like forever since we had electricity. No, przerypane trochę tak bez prądu. Serio. Ten sobie usiadł z drugiej strony. No dawaj, Kenny. Po grzdylu. Po szklanie i na rusztowanie, chłopie, dawaj. Pogadajmy, let's talk. There, there, little guy. Shh. I got you. I got you. Hey. Oh, hey, Clem. Przed chwilą przecież byłem u niego, o co chodzi? Just, needed some air. Kenny, there's air everywhere. I'm sorry for how I acted back there after Sarita was... I couldn't handle it. I'm sorry. I mean, you did what you could. You tried to help. Nie przepraszaj, mordo. Anything to apologize for? Easy. I know you didn't good, good. Thanks. I miss my boy. I miss him so much. Zadakiem. Duck. I didn't raise him like I should have. Made mistakes. Wasn't there a whole lot for a couple years. Off on a boat somewhere or other. I thought I enjoyed that time away from him. From my family. No to fajne miałeś, stary. Postrzeganie świata. Z dala od rodziny? Ty chory jesteś jednak. Co tu zrobimy? Dobra, niech sobie gada. Ja dalej odpuszczam. Przecież miała być dziura w płocie. O, miał siąść koło dziury w płocie. Gdzie jest ta dziura? Dziecko może zmarznąć. A jest dziura, faktycznie, sorry. Nie widziałem jej. Może cold. Maybe you should bring him by the fire. Yeah, okay. No. I dobrze, Kenny. Ciśnij koło ogniska. Teraz idziemy po drugą. Zbłąkaną owieczkę. Zobaczmy. Seems secure enough for one night anyways. No, to się okaże. Nie chwal, kurczę, dnia przed zachodem słońca. W tym wypadku nie chwal nocy przed wschodem słońca. Dobra, niech będzie. No ej, dobra, jest. Gdzie ty jesteś? A, tutaj stoisz. Dawaj, mała, po grzdylu. They expect you to lure me over there with alcohol? A jak? I wouldn't have expected a bottle to last. A uda się? Will it work? That depends. What is it? Dom Perignon. Probably. Drink. I don't know. No dawaj.
Nie, bądź dzieckiem. Jesteśmy dorośli. Normalnie. People just love making it harder than it has to be. Why does this feel like I'm signing a contract or something? Normalnie z diabłem podpisujesz na byczej skórze. To dobrze. To dawaj. Koło ognicha. It's okay. Jasne. Jesteśmy dorośli. Klem, jesteśmy dorośli. Tylko nie żygaj, mordeczko. Padliśmy. Zawsze musi być ten pierwszy raz. Zwłaszcza wtedy, kiedy nie wiesz, że każdego dnia możesz zginąć, co nie? Później będzie żałowała w niebie, że nie spróbowała. At the bottom of the bottle, there were these sugar crystals. And I got it in my head that I really wanted to eat a couple. So I got the bright idea to smash it on my parents' dining room floor to get at them. And it shattered into a thousand pieces all over the dining room. Did you ever get caught? Yeah. No, widzisz? The problem with glasses, it looks a lot like sugar crystals. That's never really been a problem for me. Keep it that way. No, my sister found me drunk, blood pouring out of my mouth. To ładnie musiałaś dać na dziurę, ci powiem. She called 911. You ate glass? I ate glass. Ooh. I haven't thought about that in a long time. To nie ciekawie. No i co teraz? Dobra, idziemy się ogrzać teraz razem. No i git. Jak się dała przekonać, no to super. Wanna sit here? No, that's. Ona taki dzikus, co nie? Oh, yeah, okay. Wherever you like. Dobra. To my podejdziemy też do ogniska. Co tutaj jest? Aha, jeszcze możemy porozmawiać z tym osłem. Jane, you don't have to justify that with a response. Hey, I find it's best to just get this stuff out in the open. Less drama. Well, that's fine. But I can confirm there was no time for kissing. All right, enough of that. Hey, you, Clem. It's nice to hear people laughing. Yeah, it is. You just spend so much time trying to stay alive that you don't get a chance to enjoy living. Yeah, we need to make more time for that. Alcohol helps. No, w jakimś tam stopniu przez chwilę coś pomoże. Let me get that bottle. We got someone else that might need some help. Sounds like a waste of good rum. He lost his sister today. And whose fault was that? That makes it even harder to deal with. Ja się nie odzywam znowu. I said my piece. I don't think that boy's a bad person. I just think good people do bad things sometimes. And they do it a lot more nowadays with the world being what it is. So I think it's best. Leave me alone! O kurczę. Sorry, okay? My fault. I shouldn't have. Leave me alone! Zamknij dupę. Nie drzyj gościu się, bo zombiaki zwabisz tu i dostaniesz zaraz łokcia w łeb. It's okay. It's okay. She's in a better place. Пожалуйста, nie, Natasza, sestryczka. It's okay. Stryczka, stryczka. A, on kurczę, bo to ruski, on by chciał szklanę przechylić, a nie sup tulić.
knows how long a walk we got tomorrow. Yeah, that's a good idea. I'll take first watch. Thank you, Kenny. Really. Don't mention. Drobnostka. No jasne, jasne. You did good. It was nice while it lasted. Okej, moi drodzy, to było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę, 300 łapeczek w górę i lecimy z kolejnym odcinkiem. Dziękuję jeszcze raz wszystkim za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!